إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Бусалба вежарий, сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «يا أيها الذين آمنوا», ай ийман диллина нах, ай ша цхьаъ вина хила болуш болу лайш, «قوا أنفسكم وأهليكم نارا», шайн догӀмаш а, шайн доьзалийн догӀмаш а жоьжахатенах кӀелхьардаккха, сийлахьчу АллахӀ Дала. Иштта жоьжахати ю иза, «وقودها الناس والحجارة», шен чохь адамаш а, цхьадолу адамаш а, тӀулгаш а догур долуш. «عليها ملائكة», жоьжахати ларъеш, жоьжахатин гонахьа чохь болчарна Ӏазап луш, шуна тӀехӀиттина малайкаташ ду шуна, «غلاظ شداد», хьовсийша АллахӀ Дала, шовга долуш. «غلاظ», шовга долуш, шайгахь баккхий ницкъаш болуш, «لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون». АллахӀан Ӏеса доцуш, АллахӀ Дала шайна омра дина, шайна тӀебиллина хила болуш болу болх кхочушбеш малайкаташ ду шуна жоьжахатин гонахьа. Жоьжахатенах шаьш ларде, шайн доьзалш ларде боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цхьана агӀор боккха кхерам бу иза. Юха цуьнца вайна боккха хьехам бу иза, бусалба вежарий. Ша кӀелхьарвала хьажа а веза, ша валарх терра шен доьзал иза нийса хьалакхиабарций, Дела реза волчу хьолехь хьалакхиабарций, и шен доьзал иза кӀелхьарбаккха хьажа а веза. Ва дӀадаханчу хутбангахь дийца хьадолийра, доьзал бусалба динехь муха кхио веза. Оцу доьзална и ийман чу хьалакхиа гӀиллакх долуш, яхь йолуш, юьхь йолуш, оьзда а волуш, тешаме а волуш, умматана, бусалбачу нахана лулахь, юьртахь, къоманна беркате а волуш, Къуръанах, суннатах тасавелла а волуш, доьзалхо муха хьалакхио веза, и дийца дӀадолийра вай. Вай, суна-м хаьаш дара, сайн доьзал муха кхио веза аьлла, хетахь, валлахӀи, тахана вайна дуккха а хӀуманашкахь вай доьзалш нийса кхиабан а ма ца хаьа, цаьрга хӀун къамел дан деза а ма ца хаьа, царна и кхача муха дӀабала беза а ма ца хаьа вайна. Вайн чӀогӀа хаа дезаш, вай хааза йиш йоцуш белхаш ду шуна вай дийца дӀадолийнарш. Вай амма кӀез-кӀезиг дуьйцуш дӀа а гӀур ду, делахь жимма а вай къамелаш дуккха хутбашкахь даккхалур ду, дехар ду дайшка, дехар ду ладугӀуш болу, арахь ладугӀуш болу наношка, хӀокху динехь баккхийчу Ӏеламнаха, баккхийчу имамаша, вай и доьзал Къуръанехь, суннатехь хьалакхиабарехь, царна вай охьабехкина хила болуш болу некъаш, уьш Ӏамабар, уьш хьалацар, шайн доьзал эттехь кхиабар. Вай вешашкара деш къамел дац цара. Хаза нехан санна даккхий Ӏилманаш долуш, Деле а вевзаш, элча а вевзаш, хӀара дин девзаш, хӀо дин массо а агӀор долуш долу айленаш, хьикматаш девзаш хила болу баккхий имамаш охьабехкина, тӀаккха бакъонаш ю уьш, иншааллахӀ, боккхарах вай таса а лур ду, вай доьзалш вай ийман чу хьалакхиор. Нагахь и доьзал вай ийман чу хьалакхиабахь, иза вайна вешан дика ду иза. Уггаре а хьалха хьайна дика боху беш ваха, хӀунда аьлча цо дина доӀанна а Дала жоп лур ду хьуна, цо хьуна тӀехь сагӀа даьхна а и сагӀа къобал хир ду хьан, и дика стаг хилла, цо Далла Ӏибадат дахь, аккха ял хир йолуш ю хьуна. Амма и доьзал вай ца кхиабой, вай уьш тесна Ӏадда а битина, маларца, кхидолчуьнца, кхидолчуьнца вай уьш тесна битар бахьана долуш, вай бехкенна, нагахь санна вай уьш да галбовлуьйтий, тӀаккха АллахӀна хьалха шозза Ӏазап хир ду вайна. Ши бекхам хир бу вайн Деле. Ши оьгӀазло хир ю вайн. Хьалхарниг АллахӀ Дала аманатан, хьайн совгӀатан делла хила долуш долу и доьзал ийман чохь ахь хьала хӀунда ца кхиавира аьлла, цхьа жоп дала дезар ду ахь Далла хьалха, шолгӀаниг и дакъаза валахь, хьан бехкина и дакъаза валахь, цул тӀаьхьа цо къинош летош, Ӏеса некъа тӀехь и дӀа а вахь, цо летийна долуш долу къиношна аккха декъахо хир ву хьо, цунах цхьа дакъа кхочур ду хьуна. Цундела чӀогӀа коьрта ду шен доьзалхо ийман чохь кхиор. Вай дӀадаханчу хьехамехь хьахийра, и доьзал дуьххьара дуьнен чу а ваьлла, и хьалакхуьучу хенахь, цуьнан мотт Ӏемачарна, цуьнан нана ала, да ала Ӏемачу замангахь, цунна уггар хьалха хьагуш верг мила ву? Цуьнан да ву, цуьнан нана ю. Юха шен чохь долуш долу, шен хӀусам а, шен керт а, шен чохь долуш долу хьал ду цуьнан гуш. Дера дуккха а хӀусамаш ма ю, чохь барт боцуш а. И доьзал хьалха а, нанна тӀе мохь хьоькхуш а, нанна меттаза къамелаш деш а, неӀалташ кхайкхош а, гӀийла дуьхьа хьелаш ма ду вай, хьелаш чӀогӀа хийца дезаш, нисдан дезаш ду вай. Эцу хьалакхуьуш болу доьзална боккха бохам бу, иштта волуш волу дас я нанас а беш берг боккха бохам бу, иза хаа деза цунах. Далла хьалха ша жоьпехь вуй хаа деза. Тахана инзаре дукха бахамаш а болуш, вуно дукха бахамаш а болуш, и доьзалхо ца хуьлуш а, и дан хӀума доцуш, и дерриге а бахам дӀабелла, шен доьзалхо хуьлуьйтур волуш дукха нах бу шуна хӀокху дуьнен чохь. Дукха нах бу, цундела тахана цхьаъ хилча, шиъ хилча, кхоъ хилча, пхиъ хилча, вай ган ма го, шот чохь доьзалш а болуш, маларш а буьллуш, харцхьа лелаш. Это беран Ӏедало елла ма тӀехь зударшкара, беран шайн зударшкара, шу белха деш, шен берийн багара хьайоккхуш ю со иза. Иза, тӀаккха, цунах цхьа воспитание ца хуьлу, цунах цхьа пайда ца хуьлу тӀаккха. Цундела ша шен хьалакхуьуш волу кӀантана хӀун масал гойтуш ву? Да, ай да. Нанна шен доьзална, эцу йоӀана ша хӀун масал гойтуш ду? Хьажахь, сан нана дӀахьулъелла ю. Ма оьзда ю иза, хьажахь, хийра бевзар сан мел къаьхкина ю иза, мел эхь-бехк долуш ю иза, найнехь хьоьжу йоӀ. Хьажахь, сан дега ма чӀогӀа ладугӀуш ю сан нана. Кхана Ӏуьйранна маре яхча, царна яхча, тӀаккха цуьнан хӀун кхача бу тӀаккха, нанас гуш бу, шен майрачуьнга ладогӀар, шен майрачунна тӀехула ду. Иштта дега хьожа и кӀант, хьажахь, сан да ламаз деш ву, сан да ламаз лелош ву, сан да тахана марха долуш ву, сан да рузбане воьдуш ву, сан да Ӏуьйра ламазе воьдуш ву, стенга воьдуш ву хьан да? Маьждиге ю, со ваийти хьан да? Бохуша, и масалаш вай дӀагайта дезаш ду, бусалба вежарий. Тахана и масалаш кхачам боллуш вай гойтуш ду. Вай хӀун масал ду гойтуш? ТӀаккха вай тӀаьхьа кхуьуш йолу тӀаьхье вайх тера хир ю, я вайл а галдаьлла хир ю иза. ТӀаккха и кхин галъяьлча, тӀаккха долуш вай хьал галдер ду тӀаккха. Сийлахьчу АллахӀ Дала вай хьал гал ма доккхийла. Сийлахьчу АллахӀ Дала вай хьал тадойла, Ша реза волчу хьолехь. Сийлахьчу АллахӀ Дала вай тӀекхуьуш хила йолуш йолу тӀаьхье доьзал а иза ийман чохь хӀиттойла. Цундела и да-нана ду, и доьзалхочух хилларг цуьнах веш дерг. Хила тарло цхьа кӀеззиг долуш долу исключенеш йогӀу, да-нана дика долуш, доьзал гӀо волуш меттигаш боху. Исключение йоцуш ца хуьлу. Амма долуш долу дукхах долу хьолаца, юкъара хьолаца, да-нанас хьалакхиаре терра хуьлу доьзал, кӀант хуьлу, йоӀ хуьлу. «كل مولود يولد على الفطرة», боху цундела Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀора дуьнен чу долуш хила долуш долу доьзалхо, бер а, иза цӀена чу шен кхолламехь, цхьа а шегахь боьхалла йоцуш, цхьа а шегахь Ӏеса хӀумане тӀетийжар доцуш, Ӏеса хӀума дезар доцуш, цӀена долуш, дог цӀена долуш, ша АллахӀ Дела цхьаъ варна тӀехь цӀена дуьнен чу долуш ду и доьзал. «إنما أبواه يهودانه أو يمجسانه أو ينصرانه». Цул тӀаьхьа цуьнан дин, цуьнгахь хин долуш долу дин, цуьнгахь болуш болу кхетам а, тӀаккха и цуьнга дӀалуш берг а цуьнан да, нана ду боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела и ден-ненан а, царна тӀехь инзаре боккха тешам бу АллахӀ Дала цаьрга делла. Боккха тешам бу иза, боккха дуккха аманат ду иза. Шайн доьзале бала а боцуш, эцу нанас схьа дийр дара царна, эцу цхьа мацалла дийр бацара уьш бохуш, лелаш хила болуш болу дай, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьуна тӀедожийна хьуна хьайн доьзалхочунна Ӏуьналла дар, цуьнан дола дар, цуьнан нийса кхетам балар, цуьнга ламаз дайтар, цуьнга марха кхабийтар, цуьнга хаза духар леладайтар, цуьнан баккхийчаьрца гӀиллакх леладайтар. Иштта, тӀаккха массо а дика хила болуш болу белхаш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь боху: «كلكم راع». Шу хӀора ву къу ву шун. Шу хӀора ву къу ву шун, Дала хӀоранна шен Ӏуьналла делла, шен Ӏуьналлехь хӀора ву къу ву шун. «وكلكم مسؤول عن رعيته». Шу хӀора ву шен Ӏуьналлех, шен Ӏуьналлех жоп доьхур долуш ву шун. АллахӀ Дала жоп доьхур ду хьоьга. «الإمام راع ومسؤول عن رعيته». Имам иза къу ву хьуна, ша хьалхаваьккхина хила болуш болу нахана, царах жоп дала дезаш ву хьуна иза. «والرجل راع ومسؤول عن رعيته». Иштта къонах а иза къу ву хьуна, шен Ӏуьналлех жоп дала дезаш ву хьуна иза. Шен доьзалх жоп дала дезаш ву хьуна иза. Шен хӀусамнахах жоп дала дезаш ву хьуна иза. «والمرأة راعية في بيت زوجها». Шен хӀусамден хӀусамехь а, эцу хӀусамехь а цунах жоп дала дезаш къу ю хьуна хӀусамнана, и шен Ӏуьналлех жоп доьхур долуш ю хьуна иза. وكلكم راع ومسؤول عن رعيته, шу хӀора хьу ву шуна, шен Ӏуналлех хӀоранге жоп доьхур ду шуна. Дера, жоп дала дезар ма ду. Дика кхиа вай хьайн доьзал. Кхаъ бо хьуна. Дуьнен чохь кхаъ бо хьуна, кхана долчу къематдийнахь кхаъ бо хьуна. Нагахь санна дӀа а кхеттина, шен ма-тов лелийтина, шен луъург дайтина, ахь дакъаза ваккхий иза. Дуьнен чохь дакъаза ло хьуна, цуьнан накъост хир вац хьуна. Цунах юьхькӀам хир бац хьуна. Цо нахана хьала юьхькӀай вир вац, хьан юьхьарчу хӀиттор доцург. Хьенехан кӀант вара хӀара, хӀара хӀунда бохуш ду, наха хьан цӀе йовр ю уггаре хьалха. Уггаре хьалха хьан цӀе йовр ю нахана, делахь ма хӀун доьзалхо кхиэ хӀокхо, ма ледар доьзал кхиэ хӀокхо аьлла, нехан хьоьца бос болу безам дӀабер бу. Нехан дегнаш шу дӀавужур ву хьо. И доьзалхо иштта ахь кхиор бахьана долуш. Кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Дала и доьзалхо иштта ахь хецвитарна, и йоӀ хуьлийла, иза кӀант хуьлийла, цунах АллахӀ Дала дукха жоп доьхур ду хьоьга. Цундела вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь вайна билгал до, вайна билгал дина и цӀе долуш долу хьадис, кхечу хьадисашкахь, шен ден-ненан дин тӀехь хьалакхиар и доьзал. Шен ден-ненан гӀиллакх тӀехь хьалакхиар и доьзал. И билгал дина вай. Цундела вай вешан нислой, тӀаккха вай доьзалхой вайга хьовсур болуш бу шуна. Хьо вистхилале хьалха хьоьга ладугӀуш ду хьуна хьан доьзал, хьан дӀавахар, хьан схьавар, хьан къамеле, хьан лелар. Массо а хӀумане хьовсуш ду уьш, хьоьгара хьоьжуш ду уьш масал. Цундела даиманна шегара хаза масал гайта деза. Даиманна шегара оьздангалла гайта деза. Даиманна шегара гӀиллакх гайта деза. Ай дай, ай наной. Сийлахьчу АллахӀа тавфикъ лойла вайна. И доьзалш муха кхиа беза хьуна вай аьлча, АллахӀ Дела цхьаъ варна тӀехь кхиа беза вай, тӀаьхьа дуьйцур ду иза. АллахӀ Делах кхерарна тӀехь кхиа беза уьш вай. Цхьана дийнахь Ибн Ӏумар вара, иштта Мадинат ара а ваьлла, жимма волавелла шен цхьа гӀуллакхе воьдуш вара иза. ТӀаккха цуьнан новкъахь жа дажош цхьа жима кӀант вара иза. ХӀокху Ибн Ӏумаран царна кхин накъостий бу, и жа дажош жима кӀанта тӀекхечира, тӀаккха цуьнан кхетам муха бу, цуьнах Делах тешар, иштта муха ду хьаша, и зуьйш цо хӀун олу хьаша, Ибн Ӏумар элира бах, Дела реза хуьлда цунна. Аш хьаста а хьаьстина, шена цхьа уьстагӀ бухкий ахь. Цхьа уьстагӀ бохкахь шена. ТӀаккха вукхо элира бах, шен ма дац цхьа уьстагӀий. Ша шен дена сом луш, дажош, шен дена гӀо дан веана ву ша. Шен ша мехах дажош ма ву, хӀокху шайн хазаин ма ву, шен ма дац, элира бах. Ткъа Ибн Ӏумарс элира бах, цо хӀун олу хьаша. Ахь шена бохкахь иза, и цхьа уьстагӀ берзо биъна эр ду ахь. Берзо биъна эр ду ахь, берзо ю, кхин ю, биъна эр ду ахь, цхьа уьстагӀ бохкахь шена, хьуна капин сом хир ду, шена уьстагӀ хир бара аьллачу хенахь, иза кӀант элира бах: «وأين الله إذا فعلت هذا؟» И боху ахь бишта АллахӀ Дела мича ву? Ва АллахӀ Дела тӀехь вуьйш вац. АллахӀ Дела тӀехь вуьйш вац вайн, вайшин хӀара уьстагӀ болчу, хӀара хьуна де, жа долчун вайшин гуч ца валар. АллахӀана гуш вац вайшин, элира бах цо. Вайшина, оцу асхьабаш шайн доьзалш муха кхиабина. АллахӀ Дела шайна тӀехӀоьттина хилар, АллахӀ Далла шаьш гуш хилар, даимана и чудоьллина цара. Цундела тӀехь кхиа бан беза вай уьш. Вайх кхера бан Ӏамабича, цуьнан кхачо ца хуьлу, хьан баьрчча дӀа ма ваьллинехь, я хьо дуьнен чу дӀа ма ваьллинехь, тӀаккха цо шен луъург дийр ду. Амма АллахӀ Делах кхера ахь и хьайн доьзалхо Ӏамой, и АллахӀ Дела даим шена тӀехӀоьттина хилар, я АллахӀ Далла ша гуш хилар, я АллахӀ Далла шега жоп йогӀу хилар, тӀехь ахь хьакхиа вахь, иза цхьана хӀумано галваккхур волуш вац иза. Цундела, бусалба вежарий, АллахӀ Дала шайн догӀмаш, шайн доьзалийн догӀмаш жоьжахатенах Ӏалашде боху вай. Эццахь лууш дерг хӀун ду аьлча, шайн догӀмаш, шайн доьзалийн догӀмаш жоьжахатенах Ӏалашде. أي بالانتهاء عما نهاكم الله عنه. АллахӀ Дала шайга нехӀ дина, хӀара ма делаш де аьлла, шайн доза тоьхна ца магийтина хила болуш болу болх хьадбитарца. Аьлла, иштта Ӏеламчу наха боху, шен дегӀана бусалба гӀиллакх Ӏамадар, бусалба дино шега кхойкхуш хила долуш долу гӀиллакх Ӏамадар, шен доьзална а бусалба дино охьадиллина хила долуш долу гӀиллакх Ӏамадар ду аьлла. Иштта Ӏеламчу наха боху, Ӏесамаш хьадитар, дика белхаш бар, хьайн доьзална тӀехӀоьттина хилар, доьзална хьарам долуш долу хӀума цаьргара ца далийтар, иза ду аьлла, иштта маьӀнаш ду цигахь, хьай бусалба вежарий. Цундела чӀогӀа коьрта ду, ай бусалба вежарий, шен боллу ницкъ дӀабала, шен доьзал ийман чохь, гӀиллакхций, гӀуллакхций хьалакхиа ван тӀехь къахьега. ЧӀогӀа коьрта ду иза. Церан гӀалаташ далахь, и гӀалаташ дӀадахар, царна диканиг хьехар, иза дикачу хӀуманна тӀехь уьш марзбар, уьш пайхамарс, Делера салам-маршалла хуьлда царна, церан некъ бара иза. Цара шайн доьзалшна уьш диканиг хьехар цара. Цара Дела цхьаъ варе кхайкхара шайн доьзалшна. Нухь, шен кӀайга кӀант кхайкхира цо иймане. ИбрахӀим-пайхамар шен тӀаьхьене АллахӀ Дела цхьаъ варе кхайкхира. Иштта Ӏибадат даре кхин дуккха масалаш ду цигахь. Дауд-пайхамар, Ӏалайхиссалам, Делера салам-маршалла хуьлда массо а пайхамарна а, элчанна а, цо Деле дехна хиллера боху: «Илахи, хьай сан Дела, кун ли ибни кама кунта ли, хьо шеца ма-хиллара, шен кӀентаца санна хила хьаха». Хьовсийша, пайхамар ву Деле доьхуш. Хьо шеца ма-хиллара, шеца къинхетаме ву хьо, динчу доӀан жоп луш ву хьо, ша ларвеш ву хьо, массо а хӀуманах Ӏалашвеш ву хьо ша, и шеца санна, шен кӀентаца санна хила хьара. Хьовсийша, ден дог мичахь бу? Дена, нанна санна, велха ца велхарх, да, и ден шен доьзалхошка бан безам иза кхин боккха бу шуна, кхин чӀогӀа бу шуна иза. Цо гучу ца доккху шениг. Амма шен доьзал, шел тӀаьхьа цхьа тола ма ца лаьа цхьанне шен доьзал воцург. ТӀаккха шен доьзал шена тӀехь тоьлча, цо тӀаккха эцна цхьа ца ло цо. ХӀунда аьлча дена чӀогӀа дукха веза шен доьзал. Вай шуна пайхамар боху тӀаккха: «Я АллахӀ, шеца санна шен кӀантаца санна хила хьара хьо». فأوحى الله تعالى إليه, тӀаккха Дала вахьйу дира аьлла цуьнга: «Я Дауд, ай Дауд, قل لابنك», тӀаккха ахь бохуш хила долуш долчу хӀуманна, хьоьца санна, хьан кӀентаца санна ша хилла ахьа, цуьнан жоп даларца, и Ӏалаш варца, цуьнан Ӏуьналла дарца, цуьнан тавфикъ даларца, цуьнан къинхетам барца. Иштта хилла ахьа, хьайн кӀенте ахьа дӀаалахь: «يكن لي كما كنت لي», хьо соьца ма-хиллара хила алахь цуьнга соьца санна. Шеца хьо муха ву, шен пайхамар? Шена Ӏибадат деш ву хьо, цхьана хӀуманна Ӏеса вац хьо, шена гуттар чӀогӀа муьтӀахь ву хьо. Иштта хила ала: «أكن له كما كنت لك», тӀаккха ша хир ву ала цуьнга, ша хӀинца хьоьца санна. Цундела и доьзалша ийман чохь кхиабар, царна диканиг масал гайтар, ай бусалба вежарий, иза вай декхар ду. И доьзал ийман чохь, Къуръан чохь, суннат чохь и хьалакхиаваре масал далийна имам ГӀазалис, Дала къинхетам бойла цунах, цо боху: «معنى التربية», и доьзал ийман чохь хьалакхиавар бохуш хила долуш долчун маьӀна хӀун ду, и стенах тера ду хьуна аьлча, «يشبه عمل الفلاح». Араяла лелош, латта лелош хила волуш волу стеган масал ду, цунах тера ву иза, шен доьзал ийман чохь кхиош верг, аренгахь латта лелочунах тера ву аьлла цо. И латта лелочо хӀун до? Ша дӀайийна хила йолуш йолчу хӀуманна гонахьа долуш долу къахьоьгуш, баӀаш дӀадоху цо. Кхетар дӀайоккху цо, цуьнан гонахьа йолуш йолу, совнах йолуш йолу буц дӀайоккху цо, доцца аьлча, асар деш, ша йийна хила йолуш йолу хӀума, иза, тӀаккха иза, кхуза кхачам болуш хьалакхеташ, даим асар деш, лар йоккху цо и ша кхиош йолу хӀума, йой, вай ма хаьара. Эццахь тера ву аьлла, шен доьзал ийман чу хьалакхио гӀерташ верг. Вон хӀума цунах дӀадаккха гӀерташ, вон хӀуманах и гена ваккха гӀерташ, дика хӀума цунна дан гӀерташ, массо а агӀор иштта къахьоьгуш ву иза аьлла. Цундела, бусалба вежарий, иштта къахьега деза, ийман чохь, Къуръан чохь, суннат чохь хьалакхио хьовса беза, шайгара, шаьш къамел дале а хьалха, шайн дайна а, шайн доьзалшна масалш хила деза. Хьо ламаз деш гайта царна, хьо марха кхобуш гайта царна, хьайн къамелехь оьзда волуш гайта царна, хьайгара гӀийбат деш ма хазийта царна, хьайгара хьарам долуш долчунна хьуьйжуш ма хазийта царна, ма гайта царна хьуна. Хьо хьарам долчунна ладоьгӀуш ма хазийта царна. Хьайгара ледарло елахь а, и ледарло хьайн доьзална хьайгара ма гайталахь. ХӀунда аьлча оцу доьзало хьоьгара масал оьцур ду. Гайта хьайгара диканиг. Хьо маьждиге воьдуш гайта, массо а дика болх беш гайта, хаза АллахӀ Дела хьехош гайта, Къуръан доьшуш гайта, тӀаккха оцу доьзало хьоьгара масал оьцур ду. Оцу веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала вай тӀаьхьа кхуьуш хила болуш вай доьзалшна дика масалш дойла вайх. Хаза масалш дойла вай, бусалба вежарий. АллахӀ Дала Ша цхьаъ ван тӀехь чӀагӀдойла вай тӀекхуьуш хила болуш болу доьзалш. Вай дай-наной гӀелбалар бахьана долуш, вай ийманаш гӀелдалар бахьана долуш, вай нехан, дуккха болчу нехан ийманаш гӀелдалар бахьана долуш, вайн юкъахь вай гӀиллакхций, вай Ӏадатций ца догӀуш хӀума шайгара дуьйлуьйтуш дуккха нах гучубуьйлу вайна тахана интернет бахьана долуш. Иза вай дай-наной ледарло ю иза, вай церан Ӏуьналла ца дар бахьана ду иза, царна хаза кхача дӀа ца балар бахьана ду иза. Жима болуш дуьйна, хаза царна хаза масал гойтуш, хаза уьш Ӏуьналлехь, Ӏалашдинехь, йоӀ, ялх кӀант волахь, уьш оцу хьоле бевлла хир ма бацара. Тахана вайгахь ийманаш гӀийла хилар ду, бусалба вежарий, вай дика масал гойтуш ца хилар. Сийлахьчу АллахӀ Дала Ша везар лойла вайна, Шен элча везар лойла вайна. Оцу веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Ша цхьаъ винчарах лойла. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم ونفسي العاصية بتقوى الله، أطيعوا الله رحمكم الله. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة، آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.